ayam dan senang ayam. Dong dibi jero ayam to mulih, nak ijo kan jero ayam to. Meroyek ayam né. Megaé meroyek jero ayam né. Nggih. Buruh congcong ayam né. Congcong napi to jero ayam? Congcong bolong ayam. Pragat itu ke kéto, to kéné jero ayam. Sing mat jero ayam, jero ayam. Napi biang né? Sing mat jero ayam ngitung ke kéto. Sing biang né masih kencang. Ah, cak awak betua, to mula kéto, to mula jani jero ayam. Pesu lidang langkung ngaku truna jero ayam. Man, yén tua ngaku sing ada nak ngenyem yang. Dong jero ayam to kéto kan gayan jero ayam né. Man biang né bekeriput, ujang biang né jak memain pejangkut. Wah, jero ayam dah jak lantung jero ayam. Kala wangakaya, kala wangakaya. Kaki-kaki mamula canging, dadong-dadong mamula sentut. Kaki-kaki anuné lanying, dadong-dadong anuné mentut. Kéngkén to jero ayam, lanying to jero ayam. Mangkin jak mula sakan to biang. Anu mamané lanying, anu biangné mentul. Men anu biang lanying, kéngkén jero ayam nyongcong. Kangguang adu maman biang. Adu seroné kéngkén to jero ayam. Ini biang. Dek sing, dek ragat anu ke kéto, dek kéné jero ayam. Dek gelem nasi jero ayam. Wah, masih dokter beliau membuka jani biang. Aduh, jero ayam, jero ayam, dek mantun jero ayam. Jero ayam nak mangkin jero ayam. Biang né. Punapi jero ayam? Kéngkén biang né, apa kendal biang né, biang né? Sing jero ayam, emang kén nglantur jero ayam. Nggih, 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 merasa déwék maman biang né. Ing ngalap payon dicari ujung salat-salatan. Omeng, omeng, omeng. Omeng, omeng, omeng. Diwang ayo diwang, diwang. Wayan. Wéh, Jero Wayan. Oh, punapi biangné? Nak ngudiang Jero Wayan to, Jero Wayan? Ngalih-ngalih barang kai biangné. To ada baju barak to dauh-dauhné biangné. Né kan Jero Wayan. Né tengahné baju gadang to biangné. Wah, Jero Wayan, jak. To cantik di biangné. Men tiang kan cantik, Jero Wayan. Wah. Biangné jak buat tua. Jak sing nu sané kencang biangné. Kencang jak ujan jak lari ke Jero Wayan. Don biangné. Ajak namané. Oh, LDR apa adané to mara orang to? Napi nika LDR, Jero Wayan? Lincah di ranjang biangné kéto koné. Cek nawang kéto, Jero Wayan né. Nawang, Maman kan selalu update dan tidak pernah ketinggalan zaman biangné. Men Jero Wayan ngaba motor, sing ketinggalan zaman, Jero Wayan. Wah, ya Maman ngaba motor. Nah, to nak tidak ketinggalan teknologi maksudnya Maman. Sing ya, kali aja motor biang aja. Ini ngai kan. Ini ampun nih, ampun, Jero Wayan. Iya. Ding da ding alo, ding da ding alo. Om Awighnam Astu. lagi dah. Wus kerja. Apan rah sampun pada sregep sira wong pertian. Ya, prayuang aturaken gunan tatwa carita. Apan sampun manunggal bayu tekaning sabda. Mangpan matemahang wang pradihan dan petanian. Mara wénten ing luar désa jani. Ing jagat Kalianget ana para ratu sakti tan pingaringan. Ana banyaknya barang. Nah, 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 biangné, biangné. Tiang, tiang Jero Wayan. Nang, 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 cekerang, cekerang, mamané cekerang. Pang ada masih agon biangné tengaran dini ngayah. Di absen apa adané? Apang da punah tari-tariané sané nglawang barong landung to ané sakral-sakral to pang dané gén sebet kéto biangné, men, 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 kénkén biangné. Nggih, masa déwék, masa déwék, tiang Jero Wayan. Men, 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 diganti mudian to biangné, men, men, lautang. Ritatkala ngawit di Jayaprana né niki Jero Wayan. Ah, dang melah pesan biangné lautang, lautang. Nanging munguh dilontar. Oh, carita wénten sané mangkin jatma, ngah ring carita cakepan utawi lontar sané mautama sané wangiang. Pajak titiang sareng mangkin, wan. Wong tiwa. Dadi teka carita wénten jatma. Tiwas kabaos kadi mangkin, sakémaon kantun tumuwa. Bonané madam urip nu idup kamu jani situ ya. Sampun. Maaf, maaf. Wah, carita anak ké suba. Suba prasida mapumahan atawi nguren kadi mangkin, biang mengkéngkén lantas pajalan anak kita biang. Oh, gelis, punang tatu carita, raris suba anak keto. Numuhang ané mawasta, perti sentana tetelu, mandi subané ngelah di anak tetelu. Kéngkén to biang lautang. Disubané ngentikang perti sentana, tanah, jani, ada tiang. Dadi muanin ané dadua, dadi tiang. Mun disubané kéto mun kéngkén lantas tiang. Loh, hadirin. pianak tetelu, Luh Aukud, tur maning Jekadén. Teka nibening sangkala amun buka kali jani, ané paling kelih sing sida bena melané. Tur maning masing mati lamun jani biang. Ya, Déwa Ratu Agung, dija kadén. Tuna yasa kertin anaké tetenan. Tur nutup pianaknyané. Ané nengahang sing sida bena melané déwékné. Ngemasin mati biangé. Mati. Sing jadelen, sing jadelen yén kuat. Pajalan matin yéné tuah kakebuk antuk geringé sané rahat pisan, kantos ten nyidang ngelanin raga mati lamun kali jani biang, melantutan-lantutan biang. Dawa daru. Matinnyané biangé sing jadelen. Dugas-dugas jagaté katibening sané mawasta pageblug, grubug dadané to mati dadiné biangé. Ditu. Pada lampung. Dados sing sida, sing sida bena melaning déwékné. Ija kadén teka penyakit, dadi ja mati, dadi orang pada mati. Ya. Mati patpat. Si barang. Yane suba sane kala. Rep sirep rasa jagat kalian letih. Dadi semunmun kamuno kali jani ketibening wan pageblug amun jani. Matin pianak kanyak ajak makejang. Papat pageblek-blek nang biang men kengken di suwane. Mati biang mati. Roh muane. Mémé nyodok. Pitinnyane patpat sibarengan. Reramannyane bapane ping kalih memene. Milu, milu mati biange. Hadirin pengamat seni, para penonton dan pecinta Pesta Kesenian Bali yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama drama tari Arja Barong Landung, persembahan Sanggar Tari Rare Kumara, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar. Mohon tepuk tangan yang paling meriah. Yang sudah mempersembahkan yang terbaik pada siang hari ini. Dan tak lupa juga kami menginformasikan dan mengundang kembali kepada masyarakat yang hadir pada siang hari ini.